Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponita. Sub-Saharan Africa along Okjumpran Angkur Chisak Pontanglo. Africa deralo Sub-Saharan along Rialong Munitatum Kidu Kichumovi Lapen. Dhorong Kithir Hipenajok Islamic Okjumprana Songalong Kaching Bidun Dopik Lupu. UN Pen International Development Agency Atum Pangdakpon. Haladakat deraratum Rong Kidu Pajoy Panmote Okjumpranalong Kidu Nabangsi Kiplang Kaching Thurasonsi Teklong Ronglu. Pan troksir ke rahiniatum nona kimi okchum prana songolong munit ke pondo piklu pusi radatuma pan karjuben angtek longpon lasi Afrika deraro sub-Saharan along rialong ke kidu ke cholong le lapen dhoro malam pena jok pinanganatum ke Islamic okchum prana long si chingbi dun bomlo pusi UN International Development Agency atum pen pangdakpon. News Text Report Karbi Anglong News. Lakhain ko rotok duar bagori constituency ang kangpi ke kangadong handloom asay hem along staff atum chedam dipin. Handloom and textile a department ke jasemet soar lo atum apan ke panong pi phir thake charli asay hem lo pusi panong pi ponlo. Sitame ke kangadong handloom and textile asay hem ke pangram chaya sonsi thekponlong. Chokidar sitami non ke retired atlo lapen ke non akimita nang toy telang pusi pion mate kolom sing terang pen thanpon. Lapen staff atumke bangplido intractor Dharmendra Kumar Nath demo sector Potul Guhai Penanso Indra Rongpipi Guhai atum cheklo jon pen bata isi bangpo register along anta present bilap titipusi pion kolom sing terang pen pherang kya thengnu thanpon lapen ke lancho ta kalisi students atuma phanta class NA pinsi exam patok ponpo lasi fail lap titi aja hak atum ke puta pion kolom sing terang pen pherang kya thengnu thanpon. Lasi handloom and textile Karbi Anglong Autonomous Council Madhuram Lektheta Langding Poma Pusi Hawar Arata Tumpen Chethan Ponrinti Athema Ovi Kimi O Korjang Atum Phir Thakki Thekvek Nangji Sitami Nonki Kethekji Kalisi Therang Hon Anta Phalang Nolap Lo Pusi Pion Kolom Sing Terang Pen Ningje Pon Lapen ke Chuneng Aningkan Almari Arlo Kethap Ahon Anta Temot Laplo Puta Pion Kolom Sing Terang Pen Thantu Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Madhuram Lekthepen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atum Langding Poma Deitor ke kang adong handloom and textile staff atum aphan pusi hawar arat atum pen ningje ponrinti tarpum endorsing togbi Karbi Anglong News retire pe avela chuneng 2022 na marsa siklo se kenelo retire da langli bang hai horan singnar pu non ako akimi na anda pi gela non 2023 anda avela pi gela ke non ke nili masik kadok velo instructor santalo de instructor santalo ako apion sugidar ni loda tangan nali hin pen nali ki staff civil instructor la pen di masiptor atuma phan prabjin pen la bang so aditina cheklai mi phan punali hin pen da chumi rigima mante kalang do alang litun da la duty methang chen cheklem ra basonte gela student of da bang mission pe hai athema non ge jo pubrikha nangli la lota exam nangli lo mati inga aningan wang ta la puson tak than thipit bit mas ha lai kene la exam arni hutse hai aso si thanu pangai pangai po ke pas na do po ke phel tum si o hala so ke uni da long ke la ke thana hala so pen ke ana teklujon ta nika disiban teklujon kre hini pe ke aro ta hafta pen ni thom bak le than bom man ta so nang la son da le da ke hafta teklo anikan da lo san se dam bom lo adu ga si khala ku papas wara do ke pas pe nali men thai ma ilimer ke kene common sing tarang na ASTC handloom training center daithor Karbi Asamalong rong supi plie dimalong helicopter ke pangjar ponje aphan sik montanglo Asam ke parlo long plie rong supi along helicopter kachit hawa warsai kipi ponje aphan Ministry of Civil Aviation atumpen chiparai pon labang sosai kam patumi thang ni pioneer cap thelangar ni pensi bang sosai pangching ponlo labang so long plie rong supi dimalong ke pachileng ponji ke Dibrugarh to Jorhat Tezpur to Guwahati Tezpur to Jorhat to Dibrugarh Angbongsi helicopter pachileng ponpo laki radatum kachileng ke pajoy kg aphan lapen
tourism department kang thor ponchi aphan labang so sai ki claim pondo pusi chini dun lapen angkhrak pen birta kelong pona tengke Arunachal Pradesh along ta prabjin pen helicopter kachilenga warsai ki wan jiang ring pusi birta chini dun. News report Karbi Anglong News. Dipuru Samson Singh ti Memorial Park atheng nualong APHL si atum pen Samson Singh ti amhangke thekani talon pon Samson Singh ti laki inut khai aphan kaching hon pika bang mate longri longpat ekewan pia bang khai longri longpat ajok apran kachi pia bang lasi ongdung amoni ratum kaita tingni uni sonsi pini lake pharo isira krikethom Samson Singh ti amhangke thegani kichoka hut APHL si asong japo asong japia tumpen ru Samson Singh ti Memorial Park athengnu ningarong pen mahangke thegani talon pon bangso mailong aluhiaman pen kachetong dut kongchun bang sarkiri rongphar dun maipu rajesh tiso rap kongchun bang pi sangpi rita kramsa pi lapen pinangan ongdung aradatum chitong dun mailong Samson Singh ti kayalamu chithan pon lapen Samson Singh ti amen pen cake sitami inthan pon si mai mesen pen pajut pon long pamilu. News text report Karbi Anglong News. Raikom sai khia tumpen thengpi kang hua gari kenep dunlong nijang Karbi Anglong jiri kendeng pen kahilo kilometer troksi bagdoji rong chejeng puat dimalong Raikom sai khia tumpen birta long si ritar lip dun si hamren forest protection range pen chepatir pi pon si iho magari nep dunlong lo kachingnang jek agari registration number lake ML0A1411 katewar abang phumati driver pen arisang hu bang hinia tumke kajuilo pusi nang pachini dun Kachingnang lok abang phuamen ke bada lamari asarbura amen ke ar sochejam arong abang ke mokhajo pio PS Religion West Gentia Hills agaria hem phuamen ke sajen dekhar arong mujiam West Karbi Anglong jirikindeng PS athing piador market price abang ke 30-40,000 doji lapen sasniang Meghalaya Gentia Hills along si ponji puahut nebdun long lopusi birta kiribdun bom aporahut nang pachini dun lapen non abang ke judicial court along produce ponpen jail along bengpon pusi nang pachini dun hamren pen borson tiso Karbi Anglong News. Thank you kene pon kodak adim pen lapen kubata tumsi kang hulo Mane atumi la jiringendeng pen kilometer troksi bagdi la rong chijeng po dimlong asam nitum la cover long oje thengpi chomang atum lakwen thengpi mane lutbom bajat posi ojlong amandang hamren ben barlo na apare thik 8:30 molo jo andang le dam la jo 8:30 molo dam la apare gari hum do theklam mane dambom lut gari thengpi duko gari long amasi do signal hoi pilo mane pasang se mane chipa joi fan ke kar log la hai hame da fit pe phung dun lo afit la shortcut tower ben hat pon la thi tower ba hat pon hat pe la hai gari duma apare khang chek lo la gari long ben la asami nut neblong lo la ben jirbo bahini ne kone do la tum bang kajui ama thengpi do ge gari long afit chek lo em sal do market government value 30-40,000 doi la ben la high mal ke pon ke sasniang Meghalaya Gentia Hills long is sasniang po adim do sasniang lo si pon laben la non kene ba monit bange lage bada lamare po sabro amen ke ar suchiang aromen ke mukajau POPS reliang lage West Gentia Hills gari amalik abang ke sajan dikhar po lage ahem ke museum la West Karbi Anglong la jirgining PS under sido asinon itum la tum hone case non register po registered man pare as per kiba teng men non judicial court long produce po la pen jail hajud long send por do gari number ke ML041411 S for wheel no la so gari kidnap ke ko mat ahin pen itu protection to machine dam